I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man bandu, i bas paksa enda, o Tuhan, sebab igejapken kami lias keleng atendu tetap nemani kami. Lit kami bas dame ras mejuah-juah, janah sepaksana i bas paksa enda, ate kami nengkehken ngaloken sada bagin kerna katandu. Kam si hadir ku tengah-tengah kami, kuasai pusuh ukur kami alu kuasa Kesahndu si Badia, gelah katandu e ngasup kami ngalokenca, nipatisa dingen makekenca i bas geluh kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari Minggu enda ibuat i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, kuogeken man banta Kata Dibata. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanndu man bangku. Tapi genduari tole denga ka atendu iberekenndu, o Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenndu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man bandu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagandu aku suruh-suruhenndu. Peraturenndu dingen sura-surandu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam, gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel si pulahindu i bas perbudaken nari. Lako njadiken ia jadi bangsandu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin, si lakokenndu man bana mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari pelawesndu bangsa-bangsa si deban, sanga bangsandu reh nciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. Gelarndu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapndu kinirajanku i bas sinursurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibata, sebab enggo ipetangkasndu kerina man bangku suruh-suruhenndu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanndu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, janah terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap." Terjeng jenda. Tema si seh man banta, ertoto ngataken bujur man Dibata. Minggu enda Minggu Rogate, ertina ngajuk kita tetap ertoto i bas kegeluhen enda, sebab toto e me ulu gegeh nandangi kita kerina anak-anak Dibata i bas ndalani erbage-bage situasi geluh enda. Adina sinen ku bas pengogenta enda, enda e me pertoton Raja Daud man Dibata i bas kerina kiniulin si tetap icidahken Dibata nandangi Raja Daud. Bage pe i bas kerina pemasu-masun si igejapken Raja Daud, si tetap isehken Dibata nandangi ia. Bage pe kerna padan Dibata i bas tetap masu-masu kesusuren Daud, bage pe ras kerina bangsa Israel. Enda mpeturah sada pengarapen, sada kiniteken, sada pengakun i bas Daud, ngatakenca maka Dibata e situhu-tuhu Dibata si perkuah. Janah adina sinen ku bas si enda, adina sibenaken i bas ayat 1 seh ayat 15 sidah i jenda, maka pertoton enda ilatar belakangi sura-sura Daud guna banci majekken rumah pertoton man Dibata. Turah kendelen ate Daud, turah kesedihen i bas pusuh ukurna erkiteken kai? Erkiteken paksa si e Raja Daud banci ngiani istana si cukup megah, tapi rumah pertoton Dibata langa banci ipajekkenna paksa si e. Tabut perpadanen e, tabut perjanjian e, lit denga i tenda-tenda ntah pe kemah si sementara iiani. Enda me si melatar belakangi kerna pengogenta enda. Jadi, bas situasi si bagenda rupana, maka Daud merasa I bas ia ngiani rumah istana si megah, sementara rumah pertoton Dibata langa banci ipajekken, enda sada hal si mengganggu pikirenna. E maka turah ukurna, ersura-sura ia, isehkenna nandangi Nabi Natan kerna rencana ras sura-surana, lako banci majekken rumah pertoton Tuhan. Janah enda tuhu-tuhu sada sura-sura si mehuli, sura-sura si rehna i bas pusuh ukur si ermeriah ukur, i bas ngejapken maka Dibata e patut ipehaga i bas kegeluhen enda. Tapi kepeken la bage sura-sura Dibata. Erkalang-kalangken Nabi Natan, Dibata nehken perentahna, pedahna nandangi Raja Daud. Maka labo Raja Daud si majekken rumah pertoton e, tapi kesusurenna e me Raja Salomo. Erkiteken Raja Daud, i bas perdalanen kegeluhenna melala jumpa ras bangsa-bangsa si deban, melala terlibat i bas peperangen, janah tanna dem alu dareh. E maka ia la iizinken Dibata i bas majekken rumah pertoton e. Tapi amin bage gia banci siinah i jenda, maka i bas rencana sura-sura keinginen Daud si la tersehi enda, Daud tetap banci ncidahken pengataken bujurna keriahen ukurna bage pe pertotonna nandangi Tuhan, isehken Dibata. Padahal adina sinen ku bas sura-sura Daud enda, sura-surana enda e me sura-sura si mehuli. Engkai maka akapndu la? Sebab sura-surana e me majekken rumah pertoton Tuhan. Segelah bangsa Israel banci tetap ersembah man Tuhan, janah tabut perpadanen e banci itamaken ku bas ingan si sikap si mehuli. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i jenda banci siidah. Engkai maka Daud banci tetap ngataken bujur man Tuhan, ermeriah ukur, bahkan ngendesken pertotonna man Tuhan. Enda erkiteken kiniteken Daud maka Dibata e i bas ngerancang kegeluhen e ndauh sikapen, ndauh ulin asa si ngasup ia ngukurisa. Banci sinen sipelajari piga-piga hal i bas wari si sendah. Arah pertoton Daud ngataken bujur man Dibata i bas wari si sendah. Si pertama lebe ayat 16 seh ngasa 18. I jenda banci siidah uga Daud ngataken bujur erkiteken iingetna, igejapkenna erbage-bage kiniulin perbahanen Dibata si enggo ialokenna i bas kegeluhenna. O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Betapa Daud begitu merasakan berkat penyertaan pemasu-masun Tuhan nandangi ia i bas kegeluhenna. Banci sinen kegeluhen Daud, perjalanan hidupnya. Daud hanya seorang gembala. Bahkan i bas perjumpaan Nabi Samuel ras keluarga Daud, Daud tidak menjadi perhitungan. Tetapi ternyata Daud yang dipilih oleh Allah untuk menggantikan Raja Saul memimpin bangsa Israel. Perpulungen si ikelengi Tuhan, enda pe banci sibahan sebagai sada refleksi guna tetap banci ngataken bujur man Tuhan i bas geluhta. Uga kita nginget-nginget, mpenanam-nanam, gejapken. Mazmur 34 ayat 9, "Penanam-nanamlah kiniulin Tuhan e." Kalak si ngasup penanam-nanam kiniulin Tuhan, kalak si bage maka ngasup katawari pe ngataken bujur man Tuhan. Coba kita cross check kehidupan kita. Ola kita lebih fokus terhadap segala kekurangan, segala yang tidak tercapai dalam hidup. Tapi mari belajar melihat apa yang Tuhan sudah berikan buat kita. Kuakap la lit dalanta. Banyak hal yang bisa, beribu-ribu hal yang bisa membuat kita kecewa di dalam kehidupan. Tapi berjuta-juta hal berkat penyertaan Tuhan yang bisa membuat kita bersukacita, mengatakan terima kasih kepada Tuhan. Penanam-nanam, dundu. Penanam-nanam ningen e, ya, gejap-gejapken bagelah. Berhitung berkat Tuhan i bas kegeluhen enda. Coba singet, adi bas kalak Karo dundu. Lit mobilna mobil Pajero. Tulisna arah pudi. Sunun Mulana nina kakndu ya. Asa kai kakndu rega mobil Pajero? Hampir setengah M. Sunun 25.000. Piga sunun kakndu enggo lako e? Ertina ate kami ngatakenca arah perumpamaan e ngatakenca maka, ya, labo erkiteken kita, tapi erkiteken Dibata, pencapaian kita sampai hari ini itu karena Tuhan. Cubaken ngen. Uga buena pasu-pasu Tuhan nandangi kita i bas kegeluhen enda. E maka si peduaken, Daud memuliaken Dibata ngataken bujur man Tuhan i bas kerina perbahanenna. Banci sinen perdalanen kegeluhen Daud, jatuh bangun Daud. Uga perbeben si nialami Daud, uga kesahna terancam oleh Saul. Tapi di balik si e kerina Daud tetap ngejapken, maka mbelin kal penemani pengkawali Dibata i bas geluhta enda. Kita pe bage. Mungkin banyak persoalan perbeben si dalani kita sedekah enda. Erbage-bage tantangan kegeluhen enda si harus ialaken, tapi sampai hari ini, Tuhan masih memperlihatkan penyertaan-Nya buat kita, menyatakan kasih setia-Nya buat kita. Si peduaken. Adi soal rezeki nindu, ya. Semua orang telah memiliki rezekinya. Engkai maka rusur kita kecewa i bas kegeluhen enda, sebab sinen rusur kalak. Bagi cekala pekepar lau kita rusur. Gua kin cekala pekepar lau, jenda cekala. Kepar cekala ka, tengahna lau maler, reh nina cekala si enda. Ntabeh nari kak cekala si ah atena, reh cekala si ah, ntabeh nari kak cekala si enda. Adi cekala nina, radu macam nge. Bage geluhta enda, ola morahi kalak si deban. Tapi belajar kita melihat berkat yang ada di kita. Pasu-pasu si lit i bas kita, i bas geluh enda. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan. Ma bage. Adi soal rezeki pasu-pasu nindu ya, desken kalak erbaju nge enda. Uga kin kalak erbaju, aku ukuren bajuku L. Lit ukuren bajuna XL, lit ukuren bajuna S. Apai si cocok bas ia, em si pakena. Morah kal pe ateku baju si ukurenna XL ndai. Bicara berena kin pe man bangku dehndu. Lit perbapan e dehndu, XL bajuna, mecila kal bajundu ena pa. Ntah bangku ntah nina. Berekenna. Banyak banci bayangkenndu. Ukuren bajuku L tapi kupake XL. Uga kakndu, mejin. Si parahna ka dehndu, ukuren bajuna XL, morah atena baju S. Mecila kal bajundu ena nak, ntah bangku nina. Ma banci bayangkenndu uga jelma mbur, ukuren bajuna XL, pakena baju S. Sedak pe dor, sak napas banna, banci mate pe. Lalu apa yang cocok di kita, itu yang Tuhan berikan buat kita. Ola morahi kegeluhen enda. Daud itu yang dia rasakan. Apa yang cocok menurut Tuhan, apa yang indah menurut Tuhan, si berekenna man bana ras kesusurna, iaminkenna. La imorahina kalak si deban, lang. Kita tarungta ermorah-morah man kalak si deban, lupa kita bahwa begitu banyak berkat-berkat kebaikan Tuhan, begitu banyak penyertaan yang Tuhan telah nyatakan buat kita di dalam kehidupan ini. Si peduaken. Si berikutna, adina sinen ku bas ayat 20 seh 22. Nina i jenda, "O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam, gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata." Daud sungguh-sungguh mengenal siapa Allahnya, dan Daud sungguh-sungguh mengetahui, menyadari otoritas penuh kemahakuasaan, keberkuasaan Allah atas hidupnya. la lit bagi Kam. Tidak ada yang seperti Engkau, tidak ada Allah selain Engkau. Aku sepakat nandangi Daud. Kita dan rusur sijadiken Dibata nomor sada. Jadikenlah Dibata e satu-satunya. Tidak ada alternatif pemilihan lain. Kita siban rusur nomor sada kin Dibata e. Bas sakit. Ertoto, dendu li hebat ka e, mejile ka e. Telu kali totoken la malem, banci monce, darami si deban ya. Lu ka ergegeh toto ende. Tambar kuta lah sidarami, darami ja guru. Si megegehna, si mehantuna, ninta. Daud la bage i bas kegeluhenna. Dia menyadari otoritas Dibata i bas kegeluhenna, itandaina ise Dibata si sembahna. E maka yakin ia, tek ia. Si peteluken i bas ayat 23 seh 27, iaminkenna maka janji Dibata e adalah pasti. La terjeng man bana, tapi man kesusurenna. Pengenalan akan Allah membuat kita yakin akan apa yang Allah janjikan buat kita. Endam kerina si erbahanca Daud banci ersurak, Daud banci erburak-burak pengataken bujurna man Tuhan, sekalipun apa yang dia inginkan tidak tercapai. Apa yang dia rencanakan adalah sesuatu yang baik, tetapi Allah tidak mengizinkannya terjadi. Tidak itu yang membuat dia berpaling dari Tuhan. La erbanca ia kecewa man Dibata. La erbanca makana turah jungutna nandangi Dibata, turah rawana nandangi Dibata. E maka sekalenda kuga kita sebagai anak-anak Dibata berdoa mengucap syukur kepada Tuhan. Begitu banyak alasan kita untuk bisa tetap berdoa buat Tuhan. Berdoa kepada Tuhan di dalam kehidupan kita. Uga kita sebagai anak-anak Dibata belajar kepada Daud, ngejapken pasu-pasu Tuhan, penanam-nanam. Penanam-nanam nina la terjeng ngene-ngenen dendu. Penanam-nanam nina dendu. Adi lit je pangan e panken. Pas bagi kita nukur roti. Selamat menikmati nina. Menikmati nina dendu tergantung cara kita, tergantung sikap kita untuk menikmatinya bagaimana. Lama banci je kakndu selamat cingat-ngat nina. Kalak cingat-ngat langa tentu ternikmatina. Dendu belo, dendu ser, belo. Ser. Tapi engkai maka pernah ndene kakndu banci bana nagih, nikmati nagih. Ngat-ngatna kencang belo e ras adungna kuh je. Buatna kencang kakndu sonti le. Nikmatina. Janahna rukur ku jah, rukur ku je, nginget si ah, nginget si e, koyok ku jah, koyok ku je. Lalu kal kak lit nanamna. Ngisap nindu. Kau kal kak lit nanamna. Paling sitik kal bas filter nah, ntebu-ntebu. Dunge nggebuk. Tapi engkai menikmati. Perbapana e kakndu. Engkai maka kakndu kataken, "La kencang aku ngisap bagi kalak bodoh." Ni. Situhuna enggo kin awalna nari bodoh. Gua ge ban, gua ge. Saja ngia. Tapi karena dia menikmati itu. Jadi pula kita sebagai anak-anak Tuhan, melala kal pasu-pasu Tuhan man banta. Engkai makana kita selalu bersungut-sungut? Jangan-jangan kita hanya menjadi anak-anak Tuhan yang berada di luar jalur Tuhan. Labo kita bengket ku bas. Tika sekalak perbapan enda, jumpa ia ras permenna kaban jahe lalu. Kai nina kakndu perbapan ndai, bengkilana ndai? "Nakku, reh kam ku jumanta, enggo tasak remonten, tebu kal nakku, la kari nanamindu," ni. E maka kai nina permenna ndai, "Ue kila, sangana kal sibuk, lanai kari aku sibuk, reh aku kila." "Oke permen, timai kami ya, ras bibindu," ni. E maka piga-piga wari kemudian reh me permenna ndai. Idapetina juma la lit ise pe. Guguk ngenca ngalo-ngalo sudah juma guguk. E maka rehna ia. Kai kakndu bas ukur anak perana ndai? Ih, kila enda suruhna ita reh. Tapi la ka ia je, lo dalih ya, atena. E maka man lit batang rimau ndai, ndarat bage dahanna lit buahna, putikkenna buahna ndai. Panna laus ia. 2 hari kemudian jumpa ka ia ras bengkilana kaban ndai, kai kak nina permen ndai. Oh, kilana kai permen. Ya kam perbualna pe seh kila. Eh, maka perbual kal nindu permen. Reh kam permen nindu. Reh aku la kam juma kila. Dingen kin kam ku juma, ya 2 wari si lewat kila. Ih, kerja-kerja kami ras bibindu nakku. Enam ia kila. Ban la kam juma ndai kuputikken saja buah rimau kupan, ia matanggung macemna kila. Mamang ate kila nandai, sebab buah rimau nen tebu kal kin. Engkai maka macem nindu permen? Ya macem pokokna kila. Buah rimau si apai kin si putikken due permen? Ya si duru dalan e kila. Ih, enggo seh kal kita permen. Enggo pas kal. Si duru dalan e, rimau acem kin nakku. Ni, lalah kita bage anak-anak Tuhan ate kami. Makana lalap kal ngatakenca kita kecewa. Begitu banyak beban saya mengeluh di dalam kehidupan. Labo kita ngasup ngejapken uga tebuna ras Dibata enda. Karena apa? Kita hanya menjadi anak-anak Tuhan si berada di luar dari jalur Tuhan. Terjeng si jadi ngenen-ngenen. Lo kita pang, istilahna sentabi, jadi kalak Kristen duru-duru ngenca kita. Makanya kita susah untuk mengucap syukur sama Tuhan. Yang ada apa? Bersungut-sungut, mengeluh dalam hidup. Pas bagi permen ndai. Sanga suruh reh e ma ia reh, sanga la kalak je reh ia. Dundu. Bagenda situasi enda dundu lit nge. Sanga marenda sikap denga, ku gereja ningen. Ya, tik nari pandita, tik nari pertua, tik nari silih. Kenca pandemi corona enda mane melihat gereja, tedeh kel ate. Silang-lang nari mekap keni. Iya. Makanya jangan kita menjadi seperti itu. E maka si peduaken, ngerana kita soal ertoto, berdoa itu nafas kehidupan orang Kristen. Berarti orang yang berhenti berdoa, dia berhenti bernapas dan secara iman dia mati. Mati dalam artian kai? Labo banci teridah kiniulin-kiniulin Dibata bas geluh enda arah ia. Labo lit kiniteken si paguh, pengarapen si teguh i bas ia. Asal lit perbeben kalak si la ertoto, pasti talu. Dan memang tidak selamanya doa itu akan memberikan solusi bagi si netep cina. Lang. Tapi ula kita salah. Maka ketika kita memulai segala sesuatu dengan doa, paling tidak kita sudah dipersiapkan untuk menerima konsekuensi terburuk. E maka kalak si menai kegeluhen enda alu pertoton, dalani kegeluhen enda i bas pertoton, si kuterana pe ngasup ia ngalakenca. Bukan hanya soal sukacita. Tapi kalak si la ertoto bas meriah e pe dehndu, salih jadi ate mesui, salih jadi gulut ukur, salih jadi dosa. Tapi anak-anak Tuhan si ertoto la bage. E maka si peteluken, ngerana kita kerna ertoto, belajar kita kepada Daud. Daud i bas sura-surana si mehuli la ia memaksakan kehendak. I bas pertotonna man Tuhan dia tidak memaksakan keinginannya. Tetapi dia mengatakan bahwa apa yang Allah rancangkan, janjikan itu jauh lebih baik dan Allah pasti tepati. Uga kita. Kita mungkin rusur ertoto memaksa, bahkan mengancam. Mengancam. Lit sekalak anak-anak dulu, sakit nandena. Tongkap enda dulu seh kal gutulna, tongkap gelarna. E makana, bas sada wari ertoto ia, "Tuhan, ngaku aku salah sedekah enda, Tuhan," nina. "Nandeku paksa sakit genduari. Janji kal aku, adi pepalemNdu nandeku e, Tuhan, robah aku," nina. Timai 2 wari, la malem. "Tuhan, janji kal aku, adi pepalemNdu nandeku e, robah aku, Tuhan," nina. E ka pe la malem. E maka bas sada wari lawes ia ku gereja. Lit je patung Bunda Maria, mas tebet Bunda Maria, patung Nande Yesus, babana ku rumah. Seh rumah ka anu buatna piso. Tamana bas kerahung patung ah ndai. Kai kandu ni, Tuhan? Nandendu genduari lit bas aku. Adi la pepalemndu nandengku, me enggo tehndu uga kuban nandendu enda, nina. Mengancam Tuhan dalam doa. Siapa kita? Ise kita? Allah itu Allah si erdolat, si punya otoritas bas kegeluhenta. Kita berdoa, kita nuriken ukurta, selebihnya itu adalah otoritas Tuhan untuk memberikan apa yang terbaik di dalam hidup kita. Siaminken. Maka kai si mehuli si sue ras sura-sura Dibata, pasti isehkenna man banta. 1 Yohanes 5 ayat 14. E maka si peempatken, i bas kita ertoto man Tuhan, ertotolah alu dem keyakinan. Keyakinan ertina kai? Apa yang kita minta, apa yang kita ucapkan, apa yang kita inginkan di dalam Tuhan akan dijawab sesuai dengan kehendak Tuhan. Karena kita mengenal siapa Tuhan kita. Ertina kai? Tek. Amin pe la sekalenda isehken Dibata pagi, pagi pe lang, kedun, kedun pe lang, minggu si reh, minggu si reh pe lang, bulan si reh, genduari pe lang, anak kempuku pagi. Adina sinenku bas pengogenta si pemena, Lukas 18 ayat 1 seh 8, uga sekalak diberu mindo, meseksek, megenggeng nandangi sekalak hakim si la nandai Dibata, gelah anakna ibelana. Erkiteken dongkel akap hakim ndai, dungna kai? Ibelana anakna ndai, ipulahi ia i bas hukumen nari. E kalak si la nandai Dibata, apai ka Dibatanta si dem perkuah ate tuhu. Enggo pasti. Dia tahu apa yang terbaik. Dia melihat keadaan kita. Sabar megenggeng dingen tek kita i bas si. Ula ragu kita. Si peempatken, e me kuga kita i bas ertoto, tek. Tek kita nandangi ulih pertoton e. Sebab engkai sitek, maka Dibatanta ngidah kecibal geluhta. Rusur kita melasken kata amin. Tetapi amin itu tidak kita imani bahwa ya dan pasti sesuai dengan kehendak Tuhan dan sesuai waktu Tuhan. Ula kita bagi pernanden notoken kalak sakit dulu. Reh ia ku rumah sakit, oratina perpulungen ndai kakndu. Kai sakitndu eda? Begi-begina dokter, sabar kam eda. Penakitndu e labo mekelek, tenang kam. I bas Tuhan la lit si metahan eda. Ertoto kita. Siendesken man Tuhan. Toto. Amin pertoton ndai kakndu. Mulih kam ia eda. Sehat kam, megegeh, semangat i bas Tuhan. Mulih. Sekenca bas mobil dendu, kai kakndu nina pernanden ndai man temanna. Mekelek kang kap penakit eda ndai me, ni. Bibi nguda mara enda begah mate tu, ni. Banyak anak-anak Tuhan seperti itu dalam hidup. Mereka berdoa, mereka meminta, tetapi hati mereka jauh dari Tuhan. Mereka tidak mengimani apa yang mereka minta. Kita ula bage sebagai anak-anak Tuhan. Si pelimaken, sinenku bas pengogenta si pemena kerna uga sekalak pernanden njumpai sekalak hakim si la tek nandangi Tuhan. Lako banci mbebasken anakna i bas tuntutan hukumen nari. Erkiteken pernanden enda megenggeng sabar ia, mesiksik ia i je, meseksek ia i je. Kedungen kai hakim ndai memenangken perkara anakna ndai. E hakim si la nandai Dibata e. Apai ka Dibatanta si perkuah. Enggo pasti iberekenNa si mehuli man banta, adi kita sabar, megenggeng, ras i bas kita nehken pertoton e, diikuti dengan kehidupan yang benar. Yakobus 5 ayat 16b, "Doa orang benar, jikalau dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya." Doa orang benar. Uga kin kalak si benar? Kalak si benar e me kalak si nggeluh i bas sura-sura Tuhan. Kalak si benar e me kalak si ndalanken peraten Dibata. Kalak si benar e me kalak si mindo sue ras kapasitasna. Untuk kebutuhan hidupnya, bukan untuk sekedar kesenangan, keinginan dirinya. Lihat Daud, yang dia minta apa? Yang dia minta malah untuk kemuliaan Tuhan, tapi Tuhan bilang tidak. Tetapi dia tetap mengaminkan bahwa apa yang baik yang dia pikirkan, yang dia doakan, pada saatnya pasti tercapai. Betul, amin. Jadi, kai si suraken e, la gia ia ndatkenca, tapi kesusurenna anakna, Salomo manjekkenca. Uga kita mengaminken si sebagai anak-anak Tuhan i bas kegeluhen enda? Ma bage? Jadi marilah, sebagai anak-anak Dibata, uga kita i bas kegeluhenta enda? Ertoto ula mulih-ulih, ertoto ula rulut-ulut, ertoto ula bagi kalak Parisi gelah idah, bukan. Berdoa bukan sekedar formalitas. Berdoa itu seharusnya menjadi kebutuhan yang tidak bisa tidak dalam hidup anak-anak Tuhan. Marilah, sidalani kegeluhenta enda i bas kegeluhen si dem alu pertoton man Tuhan. Begitu banyak yang bisa membuat kita kecewa. Begitu banyak hal-hal yang tidak bisa kita pikirkan dalam hidup. Tapi kalak si ertoto man Tuhan, tetap ibereken Dibata gegeh kengasupen ndalani geluh enda. Terlebih-lebih i bas masa pandemi COVID-19 enda, kai dage akapndu banci sibahan? Siukuri kin pe labo terukuri kita. I bas kecibalta genduari enda, adi gegehta sipakeken, enggo pasti kote kita. Adi pemikirenta sipake, pasti labuh kita. Banci mereng, dandu. Apeka kita si rusur aktif, aku secara pribadi, dandu. I tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, yang biasanya begitu suka ke sana ke sini, jumpa ras perpulungen, bage kin kuakap maka meriah. Enda akapndu rumah. Secara psikologina, dandu, banci nge terganggu. Tapi apa yang bisa kita lakukan? Hidup dalam doa. Nggeluh i bas Dibata. Kita habiskan waktu kita bersama Tuhan, bersama keluarga kita. Kai nina akapndu? Rumah tanpa doa sama seperti rumah tanpa atap, nina. Gua kin rumah tanpa atap ningen e? Banci mejile lantena, mejile dingdingna, emas kerina, tapi la lit atapna, ise pe la betah rumah. Tapi manendu sapota juma. Taneh pe lantena, tepas dingdingna. Biasa-biasa atapna, lit dengalah atapna. Nyaman siakap rumah. Bage me kita ndalani geluh enda. Dengan doa, kita akan nyaman. Kita akan bersukacita menjalani kehidupan kita. Dengan doa, kebersamaan di tengah-tengah keluarga kita akan semakin diikat di dalam persekutuan yang benar dengan Tuhan. Marilah, nggeluh kita i bas pertoton i tengah-tengah pribadinta ras jabunta. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu katandu enggo idengkehken ialoken kami. Pasu-pasu kami Tuhan, pasu-pasu katandu. Gelah tuhu-tuhu katandu ialoken kami, sipati pakeken kami i bas geluh kami. Jadi kami tetap anak-anakndu si ngasup ngataken bujur man Tuhan. Tetap ijalin kami keintimen kiniersadan kami ras Kam, arah pertoton kami subuk pribadi jabu kami, bage pe secara kami i bas perpulungen. Enda pengarapen sura-sura kami, Tuhan, pegegehi kami, ndalani wari-wari kami. Terpuji termulia Kam, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man bandu. Amin.